bless you. Yes. Simon, son of Jonah. Simon, son of Jonah. You didn't get that answer out of books or from teachers. Oh. Let me go tayo. Ayiveli esncwadini. Webibone esncwadini. Ngamanye amazwi kunezinto ezingabonakali esncwadini apha kwixesha likamoya. Thixo wam. Apha kwinto zikamoya ayizonto zonke ezifunyanwa ezincwadini. Le nto uyixoxayo ayiveli ezincwadini. You didn't get it out of the books. You didn't listen. Or from teachers. Akotishara. Ngicela ke nibe nepicture ngoba siyafana. Nibe nepicture yokuba akuthelwe namuntu omnyama abaninzi abantu andithi nisakhumbula uba ngabafundi aba. Nisakhumbula ndithi ngabafundi aba. Kodwa ngoku umuntu oza ne-answer bangaphi? Umnye. Uyabuya ke ngoku uYesu ujonga lo oza ne-answer uba tyhini le nto uyithethayo awuyifumananga awuyifumananga zincwadini, awuyitishwanga. Yes. My Father in heaven. God himself. My Father in heaven, God himself, yes. Let you in on this secret of who I really am. Oh, I think I gave you the land. This one it is. Usayenzwe apa mauna katichonga wena mbaya kabo. Usayenziswe. Awutayidona. Isafunda isafundise isigesi. Mangumahekisi. Kukhona amagama amabini asetshenziswe pha. U-on no-in. Bapha abantwana besikolo zii-prepositions ezinto nami. Asabantwana bakhoyo. Siyaya.